Manipur ki economy da achawa mateng ama pidaba state asigi poultry farm tawribasingna poultry farm tawbak tok lage haiduna makhoina farm tawduna loiriba yelsing public da free da Yenthoktuna lamdam masida poultry feed phangdabagi maiyokta ngasi singmairong da leiba mau market da protest sathagre protest aduda farmers singna purakpa yensing lambida lakiba public singda free da Yenthoktuna makhoigi nungaitaba amadi pendaba phongdok kiba loinana kolau kya su lauke Satrakiba protest asiga mari lainana khongampat awang lekai de leba poultry farmer songtham dhruvatara khabana phonor pada landam masida leiriba poultry farmers singna state asigi sermitlonda chauna mateng panglibani adubu ngaihak leitana state asida demand kharigi damak hanjin na lifeline oriba highway singda economic blockade tawduna khulai no sinabasi yaningde masida poultry farmers singda chauna saitheng peri masina maram oiraga Lamdam asigi poultry farmers singna haunurba tawduna khongjang asi changsinkhre state asigi poultry feed sing ayamana mapal lamdagi pusilakpa ngaktani adubu highway bu khulai oina sinaraga economic blockade tawsin khiba asina poultry feed amata phangdre maram asina farm da loiriba livestock sing masinja phangdana sigidabagi saruk public ta free da yenthokpana phai khanduna khongthang asi lakholakpani demand khara hek Pangdabaga economic blockade tawwa asina poultry farm tawwa asi lamdam asigi oinadi matik zadre makhoina changsinkhre protest asi kanagumba amada atamnana singnaba natraga nuaitaba leibagi natte makhoina khanjaruba amadi mangjaruba manglan adu tayonnabada oirakpadagi hairiba khongjang asi lakholakpani makhatana economic blockade asi asum chathaba taragadi yen khaktanatana atopa livestock sing miyamda loina frida yathokani haina pholoke Lifeline over national highway sida ngahak leitana akoigi economic blockade natraga lambi da thingba shutdown natraga khudak ta samai tawbagi mawong singsina yen loidana hingjariba sanga yen loidana hingjariba ok loidana hingjariba farm tawjariba koige angappa phangna wahan scholarship